Сцена ҫинче кулӑш ӑсти Виталий Сергеев. Ӗлӗк чух эпӗ хам ӗлӗкчӗ. Ҫӗр ҫухрӑмра та ман пӗлӗшчӗ. Ваттипе ват ҫын, яшпа яш, ӑҫта та ман сӑмах тӗллӗччӗ. Ӗлӗк чух эпӗ хам ӗлӗкчӗ, пӑшатан пек куҫлӑ вӗри йӗкӗтчӗ. Ача пӳрнем тулли ҫӗрӗччӗ, кӑчӑк туртмассерен пӗр хӗрччӗ. Ӗлӗк чух эпӗ хам ӗлӗкчӗ, телей Йӗкӗр енчен перетчӗ. Шутласа пӑхсан пурнӑҫ мар, ҫывӑрмасӑр курнӑ тӗлӗкчӗ. Ӗлӗк ҫӑкӑрӗ те техӗмлӗрехчӗ. Сӗчӗ те тутлӑрахчӗ. Чӗ, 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 чӗ. Халь апла мар. Вӑт ӗлӗкчӗ. Халь ҫук. Вӑт ӗлӗкчӗ. Шутласа пӑхсан анчах пушатансем пек чупаттӑмӑрччӗ ҫапла ха. Ӑшӑ ҫумӑр ҫуса каятчӗ те ҫарран ҫатлаттарса. Вӑл ӗлӗкчӗ. Халь ҫумӑр айне пулсан ҫӳҫсӗр юлан. Ну ҫапах та кирек пулсассӑн та час-часах ачалӑха таврӑнатпӑр. Мӗн кӑна пулса иртмен пуль. Ну халь ӗнтӗ хӑвӑрӑн ачӑкчӑрсем те, мӑнуксем те пур. Вӗсемпе те мӗн кӑна пулса иртмест пуль ҫапла шутласа пӑхсассӑн. Пӗр ҫапла мӑнукӗ чӳречерен пӑхрӗ тет те асламӑшӗ килет тет. Эй, урама вирхӗнтерсе тухрӗ тет. Асламӑшне хирӗҫ чупса пычӗ те ыталаса илсе, асанне, эс пӗчченех килтӗн-им? тесе ыйтрӗ тет. Пӗчченех, мӑнукӑм. Вара сана мӗншӗн анне шуйттансем сӗтӗрсе килчӗҫ терӗ? Тепрехинче мӑнукӗ аслашшӗ патне пычӗ те, Асатте, усал тунӑ ҫынна ырӑпа хуравламалла тет, тӗрӗс-и? Тӗрӗс, мӑнукӑм. Апла пулсан мана мороженое илме укҫапа сан очкине ҫапса ҫӗмӗртӗм. Тепрехинче пӗчӗк ывӑлӗ амӑшӗ патне выҫҫит те, Анне, кала-ха тархасшӑн, кам вӑл любовник? Любовник вӑл лайӑх ҫын, аҫуна пулӑшать. А тата любовница тата кам? О, любовница вӑл япӑх хӗрарӑма калаҫҫӗ, вӑрлакан хӗрарӑма. Вара вӑл пӗр-пӗр хуҫан япӑх выртакан япалине вӑрлать-и? Ҫук, лайӑхтараканнине. Пурӑнать. Пурӑнать, Ӗнтӗ ачалӑхра пырса шкула каймалла. Шкулта кӑна мӗнле мыскарасем вӗрентмеҫҫӗ пулӗ. Хӑвӑр та вӗренсе курнӑ, хӑвӑр та пӗлетӗр. Пӗрре ҫапла Иван Иванович учитель Ласа кӗҫ те урок пуҫларӗ тет. Хыҫалти парта хушшинче ларакан Ивановран ыйтать тет. Иванов, ура ҫине тӑрха тархасшӑн. Кала-ха мана, ҫич хут саккӑр миҫе пулать? Иванов та ҫитет. Иван Иванович, кунтан нимӗн те илтӗнмест, терӗ тет. Мӗнле илтӗнмест? Мӗнле илтӗнмест? Апла пулсан атя-ха, доска умне тух, эп сан вырӑна пырса тӑрап, мана ыйту пар. Улшӑнчӗҫ тет. Иванов тухрӗ тет те доска умне. Иван Иванович, эсир хӑҫан ман анне патне пырса ҫӳреме пӑрахатӑр? Иванов ларма вырӑнна кунтан чӑнах та нимӗн те килмест. Мӗн тӑвас тет, пурӑнать. Ӗнтӗ шкул хыҫҫӑн. хыҫҫӑн аслӑ шкула вӗренме кӗмелле, сирӗн ывӑлӑрсем, хӗрӗрсем, мӑнукӑрсем те вӗренеҫҫӗ пуль-ха. Ну, пӑхатӑп та кунта чылай аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем. Студент вӑхӑчӗ вӑл ӗмӗр асра юлмалли вӑхӑт, уйрӑмах сесси вӑхӑчӗ. Мӗн кӑна хӑтланман пуль, мӗн кӑна пулса иртмен ҫапла ыйтса. Пӗрре ҫапла студент экзамен парса тухрӗ тет те, юлташӗсем сырӑнчӗҫ, ну мӗнле экзамен тытрӑн? Мӗнле, мӗнле? Чиркӳрипе. Мӗнле чиркӳрипе? Ҫапла профессор ыйту парать те эп хӗрес хывам. Эп хуравлап та профессор хӗрес хывать. Тепрехинче профессор, билетсем, пӗр студентчӗ кӗҫ те пӗр билетне ик те пӑхрӗ чиксе хучӗ профессор. Эс, эс мӗн хӑтланатӑн? Мӗн тума чиксе хутӑн каялла? Профессор юлташ, пӗлетӗр-и, мана 13-мӗш номерлӗ билет лекрӗ. Эпӗ питӗ тӗшмӗшлӗ ҫын, эп ӑна хуравламастӑп. Мӗнле хуравламастӑн? Мӗнле хуравламастӑн? Эс кунта хӑвӑн йӗркӳсене туса тӑр. Профессор 13-мӗш билета шыраса тупрӗ тет. Студента пачӗ тет. Лешӗ пиллӗк паллӑ хуравларӗ тет. Аудиторинчен тухсан юлташӗсем каллех сырӑнса илчӗҫ. Ну мӗнле, мӗнле экзамен тытрӑн? Мӗнле, мӗнле? Пиллӗк паллӑ. Вара мӗскер эсӗ пур билета та вӗренни? Ҫук, 13-мӗш номерсене кӑна. Тепрехинче тата ҫавӑн пек профессор, билетсем, пӗр студенчӗ выҫсӑк те пӗр билет илет те хурать те хурать те, теприне илет те хурать те, теприне, теприне. Профессора ку юлтарчӗ те, кӳр-ха, зачет куна тет. Виҫҫӗ паллӑ лартса пачӗ, леш тухса кар тет. Класра ларакан ытти студентсем, ара вӑл нимӗн те хуравламарӗ, мӗншӗн эсӗ ӑна виҫҫӗ лартса патӑн? Юлташсем, терӗ профессор, ҫын шырать пулсан, вӑл мӗн те пулсан пӗлетех. Пурнӑҫ, пурнӑҫ. Студентсем пулнӑ хыҫҫӑн мӑшӑрланмалла, ҫемье пурнӑҫӗ. Ҫемье пурнӑҫӗнче мӗн кӑна пулса иртмест, унта комеди те, драма та, хӑвӑр авланса качча кайса курнӑ. Ну, кирек епле пулсассӑн та ҫемьере арҫынсем ытларах ҫылӑха кӗреҫҫӗ. Тӗрӗс-и хӗрарӑмсем? Ҫапла, вӑт, тӑхӑрвунӑ процент калар ҫапла тесе. Пӗрре ҫапла арӑмӗ упӑшкине вӑрҫать тет. Сана качча тухиччен суккӑр пулнӑ эпӗ, хӑлхасӑр! Упӑшки тет те, куратни, качча илтӗм те миҫе чиртен сыватрӑм. Тепрехинче тата арӑмӗ вӑрҫать тет. Сана качча тухиччен шуйттана качча тухмалла пулнӑ. Упӑшки тӑн тет те, пӗр тӑвансем хушшинче мӑшӑрланмаҫҫӗ. Хӑнаран таврӑнаҫҫӗ тет, арҫын татах чӑтӑха кӗнӗ. Ҫул тӗршшӗпех арӑмӗ кӑшласа пычӗ тет. Пырсан-пырсан ҫул хӗрринче лупашкара икӗ сысна пылчӑк ҫинче реххетленсе выртаҫҫӗ тет. Арӑмӗ чӑтса тӑраймарӗ тет, тӑрс тытаҫҫӗ те, Кӑратни санӑн тӑванусем! Аха, хунньӑмпа хуняма тем нума кӗрсе выртнӑ. Тем тенӗ пур Вӑт ҫав пек мыскарасем. Тавтапуҫ, тӑванӑмӑрсем. Ман юмахӗ тата та нумай. Иван Иванович вара вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей, канашу. Тавах. Халӗ вара Тавтапуҫ Иван Иванович. Ну, Иван Иванович, эпир таҫта та ҫӳретпӗр те тепӗр чухне вӑл манран теттерет кулӑшсене пӗле. Тархасшӑн халӗ варисен Мӑрта Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, паллӑ юрӑҫ Валерий Клементьев кӗтсе илсемӗр. пулсан, юрлапӑр йышпа. Эй, тӑвансем, ентешсем, хитри ҫук сиртен. Ӑнса пыччӑр ӗҫӗрсем, сунам чӗререн. Тав сире, атте-анне, панӑшӑн пекки. Эпир те ачасене парӑпӑр ҫутти. Тав сире, атте-анне, панӑшӑн пекки. Эпир те ачасене парӑпӑр ҫутти. Атте-анне ҫырнӑ. Мӗншӗн каймарӑмӑр ку юрӑ пӗлместӗп, унта мӗскер ӑнлансен. Ку юрӑна мӗншӗн паян юрлас терӗм. Сирӗн умра иккӗмӗш хут кӑна янрать ку юрӑ. Ӑна эпӗ Иван Иванович Христофоровпа ҫын пек машинӑпа пыратпӑр та, юрласа патӑм та, вӑл калать, ку юрӑ чӑнах та тет, мана килӗшекен юрӑ тет. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Вара вӑл калать. Эпӗ тепре тархасласа ыйтсассӑн та мана памасть терӗ ҫак юрра. Ара, Иван Иванович, мӗнле памастӑн? Пӗлетӗр-и, вунпиллӗкмӗшӗнче, ноябрь вунпиллӗкмӗшӗнче мӗскер пулать унӑн? Ӑҫта? Вот, пурте пӗлетӗр. Сире пурне те пырса курма сӗнетӗп. Пулмарӗ юрласси, мӗскер унта пӗлместӗп. Тавтапуҫ сире, Иван Иванович, сире вӑрӑм кун-ҫул телей пурнӑҫра. Тав сире чӑваш халӑхне нумай-нумай юрӑпа чысланӑшӑн. Тавтапуҫ сире, тайма пуҫ сире. Тавтапуҫ, Варка. Пырса курнӑ, Иван Юрлани ӗмӗре тӑсма пулӑшнӑ пирки нимӗн чухлӗ те иккӗленмест Иван Иванович. Куллен пӗр-пӗр кӗвӗ ӗнӗрлесе ҫӳрекен ытларах пурӑнать тени илтнӗ пуль. Каҫсерен ҫывӑрма тытас умӗн алла гитара тытатӑп та лӑпкӑн кӑна юрласа выляса ларатӑп. Ҫывӑрса кайма, лӑпланма пулӑшакан эмел пекех асамлӑ гитара сасси. Ҫавӑнпа ҫак инструмента ыттисенчен ытларах юрататӑп пуль, тет вӑл. Халь вара Иван Ивановича Вячеслав Вахтеркин саламлать. Тархасшӑн кӗтсе Весит сказку сторожит, Где в зеленых деревьях роще Роща соловьиная стоит, Белая березовая роща. Там на тонких розовых ветвях Зарослях черемухи душистой Соловей российский славный птах Открывает песню свою со свистом, И полей уносится печаль, Из души уходит прочь тревога. Впереди у жизни только даль, Полная надежд людских дорога. Земля становится родней, И сердцам понять друг друга проще. Ты мне душу тронул, соловей, Маленький волшебник белой рощи. И совсем не ведая о том, Ты напел заветное мне что-то, Эту песню да записать перо, Что от журавлиного полета Из полей уносится печаль, Из души уходит прочь тревога. Впереди у жизни только даль, Полная надежд людских дорога. российский славный птах Открывает песню свою со свистом. С этой песни так тревожно мне, С этой песни так возможно счастье. Много было песен на земле, Только соловьиной не кончаться. Из уносится печаль, Из души уходит прочь тревога. Верни у жизни только даль, Полная надежд, людских дорога. Сӑмахӗ панӑ, хурлӑх кӳресӗм килмен. Дорога. Спасибо большое. Чӑваш ташши ытла илемлӗ. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ унта. Пӗрре сӑпай, тепре хӗлхемлӗ чӑтса ҫеҫ тӑтӑр урана. Сцена ҫинче Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Ертӳҫи Раҫҫей тата чӑваш культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов. Ҫут ҫанталӑк ытамӗнче ирттерекен уявсене тӑтӑшах чӗнеҫҫӗ Иван Христофорова. Чӗрӗ сасӑпа компьютер, фонограмма пулӑшӑвӗсӗр кашниех юраймасть-ха. Тринки-тринки сиктерекен юрӑсене мар, шухӑша яраканнисене ытларах килӗштерет вӑл. Хӑйӗн ҫулӗпех кайма хатӗрленекен Ваня ывӑлӗнчен те ҫирӗп ыйтать чӑваш халӑх артисчӗ. Илемлӗ сӑн-питпе яштака пӳ-си, ҫыпӑҫуллӑ тумпа килӗшӳллӗ хусканусем юрӑ сӑмахӗсемпе, кӗввипе ҫыхӑнуллӑ пулмаллине ӑнланма пулӑшать. Сцена ҫинче Ваня Христофоров. Ходил по свету, колесил я много лет, Но счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет, И на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, Ногами шар земной крутил, что было сил. Да только сердце свою первую любовь Всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, И от тебя все ждал письма, А друг соврал, что я другую там нашел, И ты поверила словам. Я столько лет тебя пытался позабыть, Бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить себя, родная, разлюбить Так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. На голове полны-полно волос седых, Да дружит злое воронье. Встречал я женщин умных, сильных, молодых, Да не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, И наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Спасибо! Спасибо, спасибо, спасибо. Савнена ҫитӗнтернӗ. Тавтапуҫ. Ҫула ҫитиччен стена ҫинчен ан ан ҫухал. Ан ватӑр, 100 ҫула ҫитиччен стена ҫинчен ан кай. Ҫӗрте пӗрре. Тусам! Свиданине чӗнме ҫакӑнта ҫыру ҫыртӑм. Ҫакна тытӑр-ха. Чунтан чӗререн юратнине мӗнле каласа ӑнлантарам-ши? Пӗрре чуп туса илме юрать-и? Пулӗ чупассипе. Свиданине юратни вара. Пыра, пыра. Вара унта сӑмаххисене мана тутараккисене хатӗрлесе пыр-ха ӗнтӗ. Ҫитер тутаракки хӑнара тутлӑрах пулса савӑнса юрласа пырас. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Акӑ мӗнлерех хакланӑ хӑй вӑхӑтӗнче Иван Иванович Христофоров пултарулӑхне Чӑваш патшалӑх академи капеллин ертӳҫи, Раҫҫей халӑх артисчӗ Борис Николаевич Яклашкин. Иван Иванович Христофоров обладает сильным, звучным голосом мягкого тембра и обширного диапазона, выразительной дикцией и художественным вкусом, с легкостью справляется с техническими трудностями исполнительства, отличается музыкальностью, имеет яркую сценическую внешность. Тархасшӑн кӗтсе илӗр сирӗн умра чӑваш халӑх артисчӗ Иван Христофоров. Таки алӑ ҫуптарать. Хисеплӗ куракансем, халӗ вара Иван Христофоров хӑйӗн ывӑлӗпе Ваня Христофоровпа сцена ҫинче. Тархасшӑн кӗске илер. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑна Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кам пайӑпане? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кам пайӑпане? Виҫҫӗлле явнӑ чӗньевене Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑлха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑлха куҫҫульне Тав суса ӑсатрӗ вӑл пире. Хаклӑ ҫӗнӗ Халь вара кӑшт кӑна канса илӗпӗр. Ан тӑрат. Илчӗ пулин те каҫӑ И за стены лишь любоваться на широкие поля. Хисеплӗ куракансем, пирӗн уяв Ҫӑлкуҫ халӑх ансамблӗ уҫрӗ. Ертӳҫи Анатолий Печников. Перстовскин Аскольдова могила хӗрсемре.